J'en ai un
Saya misamonite pasi mona pema komera poisson na separa kana na batana sabina ngopesa kamai tango ya kusuka na matema na koe mettre chez à Londres papa Kali na kola papa Kanuma oh na matema na koe na tata wana zitubero na mama na zasila ye sapona kinga kaya shorate kimalama sapona lo bakaya tebine mawa sapona kinga kaya dokate mawo maolute sada mabodo silada bebe ya kisolanga ya ni jengele Kadi kada ngela simu priche kalo na robe basile ni kolesika mudo musakilo wa mufashi kongo mufashi ema ala fashi Mansalon contra la petita cosa cocha Mansalon contra la petita cosa cocha Engela ya soko kapute cosa wa Amio sako no Papa Kanuye ma nyosa petrema nyosa petrema kama mikami nende liwara la casa kama mikasa ko senda mwe lingi sayo sharaba minenga ina barangaye baba minga yo kamana no tenga bitane le tipo ya mambo ni manana te kwa sababu kata sakale ni boni muna kata mambeta mana shiri loba wi bebe loba wi mauluta loba wi bebe loba wi takido loba wi elidia loba wi wani nalanda loba wi mabete loba wi Labawi, Mama Shalate, Labawi, Igasa Samba, Labawi, Johnny Twingy, Labawi, Mabeda Lata, Labawi, Lamedi, Mao, famille Mao, il était comment, famille Mao à Londres, il y a un chien à Londres. Papa Kali na Londres, Papa Kali na Angola, il était comment? Il était comme nous, Mao, Juvenal, Mao, Versa c'est Mao, Dorfa c'est Mao, et il faut Mao, Mao Gaz, il était comment les amis de Londres, j'aime la basile, la crèche. C'est Zouba, c'est Zouba, c'est Zouba. Zezuka. Ouais. Ah, misi kitoko. Balobi, yé kena toko miye, tokiye. Amoka nalisusuke. Yuma, Toronto di. Joe. Ayumani. Mawo luta. Orchestre luta.
Bosani Binote, Wezara Batraves, Skeleti, Bohemi Yanzambe, le Morozomon Abana, Ndene Bazo travailler. Donc toujours, tout ça la vie sera stand-by, toujours répéter à Rwanda, toujours cause du Sakaka, idéologie, Ndenge Zala Kaka, Bobo Japonais, Moussara Moussala, Maman Charlotte Pigeon, frère na London, l'Angleterre, Bobo Japonais, Mao Luta, Dorcas Luta, Kevin Luta, Binotou, Nalinga Bino Mingi, Juvenal Luta, Binotou Nalinga Binotou, Binotou Nalinga Binotou, Texas Luta, Binotou Nalinga Binotou, Flamedi Luta, Binotou Nalinga Bino, donc voilà quoi. Naomi Luta, Binotou, Papa Kali, Angola, donc Binotou Nalinga Bino, ils ont travaillé squelette, les squelettes qu'ils ont travaillé ensemble, ils ont Rwanda, ils ont Rwanda, donc ils ont travaillé dans Bishop à Londres, ils ont Rwanda, donc sur la Makwani à London, Bissoyo, tout ça déjà, Salon José Mambouya, Tony Twingi, José Mvwemba, Tony Twingi. Au boss à bobo japonais, Tony Twing, au boss à bobo japonais. Voilà quoi, merci. Ok.